Maluhod po. Pamibi sa pagpoon. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, anda mo nyato ang satong isip asin puso. Girumdumo nyato na kita na sa atubang ng Diyos. Magpakumbaba, huli ta para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, Ina ng Diyos, asin kan sa tuyang kaligtasan sa Jesus. Hagadon ta ang kapatawaranin sa tong mga kasalan. Gabos po. O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, huli kan dugo na pinabulos ni sa imong aki duman sa krus. Itinao mo sa muyang inanin sa imong aki, naman ni inaaman niya mo, inanin sa muyang kaligtasan, huli kan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa day niya mo pagiling sa samong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naguhulaw, na magbagong buhay, maglalakaw sa dalanin sa imong mga tugon, Ama niya mo sa langit, Amang maherakon, kay raki kami asin patawada, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matindog po. Maluhod po. Pamibi sa nobena. Girumduma o maugayo na Beren Maria, na daipa na dangog sagod na pinagsabisabing binayaan mo, an si isay man na dumulok sa imong pagampon, nagarangkan sa imong ugay, asin naghagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na iniminapaalaw kami sa imo, o birhenin mga berenes, asin ina niya mo, sa imo kami minadulok, sa atubang mo kami minaluhod, pinagbabako kan kabat ni sa mga kasalan, hare pagsikwalan ang sa mga pangayo-ngayo, at ang ngani ihulikan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangataman na. Amen. Biren inang mapagampon, ika ang inaanin sa mong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo ang bareta akan anghel,
Asin dinulot mo ang sa imong aki duman sa alituktokan kalbaryo para sa samuyang kaligtasan. Kami iyan ang lalaki na kinakabit kanto umong kamot, asin sa imong iniligtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kuaripnanin kaiwal, na iyo ang demonyo na anpayo rinurunot kan sa imong bitis. O Birhen inang mapag-ampon, ang dibotos mo ang sorogon sa mga sakit agawon. Birhen di salbasyon, Birhen inang mapag-ampon, pakusugaan sa mong pagtubod, pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Diyos na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasarigaan sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo makamtanmian sa buhay na daing kasagkoran, palaadaan sa mong pagkamuot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Diyos, pagkamuot sa imo asin sa mong kapwa, kami gabos sa imong mga aki, lugod kami magkaminuroot muutan asin magpatarabang tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Ninulit as siring kainian sa imong buhay, kanyaon kapadig di sa daga. Buot niya mo makaarog sa imo sa buhay na banal, asin harani sa Diyos. Buhay nin pamibi asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo. Mahiling mi asin mapaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin naghelang, sa mga dukha asin nagtitios. O Birhen inang mapag-ampon, ang dibotos mo ang surugon sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa Birhen di Salbasyon ang simbagpokan gabos, ang dibotos mo ang surugon sa mga sakit agawon. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo ang linalaom, sa sakit simo agawon. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan ng Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mo ngaran. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang obispo, mga padi, suruga asin sangkubikan sa imong pangataman. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangi na hingwahon, karahayanin kagabsan, dalanin katanosan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Tawinin katuninungan asin pagkaminuutan, ang gabos na katawuhan sa bilog na kinaban. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Sa gabos na naghelang ang sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na parauma na nasa pagagha, tabanging makaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang mga parasakay kunyaon sa kahandalan, umapod sa imong ngaran, kaligtasan makamtan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapaha anin dahil sa katanosan, sa paglaom pasariga, sa pag-alaman agawa. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasaalan iligtas sa karaatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antipona, Santa Maria, tabangian mamakaherak-herak, surugaan mang maluya, rangaha ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan kapadean, dangugaan mga babaeng dibutos sa imo, asin ang sa imong tabang mamatean kan kabos na nag-aarang sa imo. Tugote akong makapag-omaw sa imo, Birhen di Salbasyon. Tawan sako ang bagsiklaban sa samong kaiwal. Mamibi kita, kagurangnan warasan sa imong mga surgoon, andanay nakarahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria Birhen di Salbasyon, ina ni Kristo, ina ni Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan ngunya na panahon,
asin makamtan mi an kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay, Birhen inang mapagampon, ina ni Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaaban. May 2 gatos asin 50 tauna na ikauya sa muya. Kami nagpapasalamat sa daing mamilang na mga milagro para sa karayan ni samong kalag, na iwinaras mo sa mo, poon ikapodon asin arangon mi sa ngara na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo an bilog ming buhay. Sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Panukaning grasya asin kagayonan, ikaan panalmingan ni sa mong mga pamilya. Halaya sa samuyang banwaan ang mga maraot na gimon nin demonyo, asin gibuhan sa mong runa na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pagampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, an pagkaminuotan nin mag-agom, an edukasyon Kristiyana kan mga aki, an espiritu nin pamibi asin an gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi an anuman na laban sa tugon nin Diyos, urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampunaan mga pamayukan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasailan asin karatan, ang gabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan nin buot, sangkubikan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninuan, bendisyonian sa mong mga rugaring, ang samong kabuludan asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan nin samong kabuhayan, sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ni Ama, nakaibanin aki asin ng Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahari, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Mga pag-umaw, pag-umawon ang Diyos, Pag-umawon ang Diyos, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon sa Jesucristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon sa Jesucristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon ng Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ng Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinio na esposo, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinio na esposo, pag-umawon ng Diyos sa iyang mga angeles asin santos, pag-umawon ng Diyos sa iyang mga angheles asin santos. matindog po. Sa altar mo
Sa ngaran ni Ama, Sininaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Matuko po. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Anmisa po niya tuon yan may kasabay na intensyon pasasalamat dulot kan mga minasunod. Acosta Cornelio family, Eden Acario, Mr. and Mrs. Eugene Dacara and family, Lettuce Birthing Home, Buhi Kamsor, Lisa J. Nopre, Elizalde Nopre and family, Jamar Bensoceso, Ret Francisco Babilonia and family, Cherry Beldad, Leopoldo Dato Jr., Mr. and Mrs. Jeanette Graho, Lardines family, Araceli Colar, Maribel Consorte, Ivy Cubilia and family, Lorilia family, Mr. and Mrs. Pedro Pelias and family, Mr. and Mrs. Anthony Pelias, Mr. and Mrs. Dennis Pelias, Juanita Calindas and family, Nicomedes Cultivo, Cultivo family, Cristina Iman, Salvacion Cultivo, Evelyn Consuelo, Leonora Isidro and family, Tiffany and J.R. Comota, Rodel Coderis, Ronald Tacuba. Petition dulot ni na Edwin Tantiado Sr., Board Exam for NLE of Glenn Malabanan, Bar Exam of Kim Yago, Board Exam of Mylene Manrique. Special intention for Board Exam of Nilo Salazar and Paula Joy Avila, Maria Lovely Nacario, Cherry Beldad, Sherry Ann Cuate, Chari Sericos Cardano, Angel Clerico, Cherry Sericos Cardano, Kian Jan Baloloy Cardano, Jona Maris Sol Clapis Macosta, Maria Francia Bermas. Asin sa pagpamibikan gabos ng mga kalag, urog na sa kalag ni Vicente, Roberto, Jesse, Roger Sr., Antonio, Lourdes, Felipe, Maria, Jose, Mirna, Aida, Vicente,
Mateo Jr., Librada, Renato, Bobby, Comon, Anisha, Eugenia, Fabiana, Alejandro, Sixto. Asin sa gabos ng mga kalag, dulot kan Lorilla family. Sa giraray Diyos, maray na aga po sa indugabos, mga tugang. Ngunyan kafiestahan kan pag-omaw sa banal na krus. Ini sarong pagirumdom sa to, kung paano kita binago ni Kristo, huli kan sa iyang kagadanan sa krus, pasiring sa iyang kapangganahan, asin buhay na daing kasagkoran. An krus kan enot na panahon, simbolonin kasusupgan, pero ngunyan, ginamitin kagurangnan bilang simbolo, kan sa iyang dakulang pagkamuot sa tuya. Sa Eukaristiya, iniitaas niya to ang krus asin pinapamuraway si Jesus na nagpakumbaba sa pagligtas sa to. Ang misa po niya tungon niyan pamamayuhan na Reverend Father Lawrence Brihino. Matindog po kita sa pagpuon kan Santa Misa. Pasiring sa buhay na naisakuran, pasiring sa iyong kalayaan. Ang Diyos asin magtiripon, pananaban maan Diyos. Salamat, magpangbasin, magtumaw sa Diyos. Ang angis asin nagpasalamat, magsambasin, magtumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, patinaki pati ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, ang kagurang ng taong pagkamot kan Diyos, asin na pakisumaro kin Espiritu Santo, mapa sa idugabos. Asin sa imong Espiritu. Diyos maray na agang mga tugang. Diyos maray na aga po, Father. Siring sa nabanggit sa tuyang sinsilbrar at kapistahan kan pag-umaw sa banal na krus or exaltation of the Holy Cross. Ang okasyon ini nag-uundra sa krus ni Kristo, ang instrumento na pinabanal sa paagi kang pagdusay kan buhay ni Jesus para makuha niya ito, makuha kang tawuhan ang kaligtasan. Ining pesta pong ini may tulong importanteng pinagigirumdum na events. Enot ang discovery kang tunay na krus, no, sa paagi ni Saint Helena, ang ina ni Emperor Constantine taon 320 under the Temple of Venus duman sa Jerusalem. Siring man ang dedikasyon kan taon 335 kan Basilica Enshrine na pinagtugdas duman sa Kalbaryo ni Constantino, na kung sa ini nalulukit duman sa site sa pinagpakuan kay Jesus. Asin siring man historical recovery kan true cross from the Persian kan taon 629, asin ang pagbalik kay duman sa Jerusalem. Alagad ang pinaka-importante na ginigibuta sa pagkang pestang ini, iyo ang sa tuyang pagrumdum kang pagkamuot kan Dios na ipinahiling niya sa katawuhan sa pag-agi kang pag-ako kang kagadanan duman sa krus. Sa momentong inipadagos natin pasalamat kay Jesus sa mapangligtas niyang pagkamuot
sa paagi kang pagkugos kang krus. Mga tugang ako unta sa tuyong makasalan tayo na magkano kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Maherak maluston Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa makasalan, darong kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Lawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninungan. Sa mga tao, marahay ang buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika. Sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ika, uli kang dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, hale langit no. Diyos amang makakamhan, kagurang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kang Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kang mga kasalan, kang kinabang, ay raki kami. Ika na nagpapara kang mga kasalan, kang kinabang, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukan sa tuo ka naman, kaeraki kami. Ta'y kasanaan banal, ikasanaan kaguramnan, ikasanaan urong kalangkang. Jesucristo kay bakan, Espiritu Santo. Sa kamuraway kang Diyos Ama. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na nagbuot na bugtumong aki, magtius kang krus sa pagligtas kang katawuhan. Warasa na mimibit kami na kami nagmimilibit ka sa iyong pasteryo sa kinaaban. Magkanong magkamit sa langit ng mga premyo sa iyong pagtubos. Uli kay Kristo kagarniya mo sa iyong aki, na kamong nababoy sa nagahadi, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa enot na babasahon, madadangog ta kung paano nagsugo ang Diyos ki Moises na iitaas ang bronseng halas sa disyerto, tanganing tawang umay ang mga Israelitang nasinghot kan halas. Ini patanakan pagtaas ni Kristo sa krus, kung sain, gabos kita na uumayan kan sa tong pagkailo na darakan kasaalan. Hemateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Alagad sa dalan, nawaraanin pasensya ang mga tao, asin nagtararam sinda tumang sa Diyos sa kaki Moises. Naggurumod-gumod sinda. Ta daw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakana ini. Huli ka ini, nagpadaraan kagurangnan nin mga mararang halas, asin sininghot kan mga ini an mga tao, kaya dakol sa sainda an nagadan. Nagdumanan mga tao ki Moises, asin nagsabi, nagkasala kami kan magtaram kami, tumang sa kagurangnan asin sa imo. Mamibi ka sa iya na haleon ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tao. Tinaramanin kagurangnan si Moises. Gumibukanin sarong halas na bronse, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang masinghot na humiling ka iyan, mauumayan. Kaya nagibo si Moises nin sarong halas na bronse, asin ibinugtak sa sarong palo. Ang sisayman na nasinghot, minahiling sa halas na bronse, asin nauumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hare mo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Haremo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Banuaan ko dangugaan sa kong katukduan, asin hinanyugaan sa kong itataram. Bubuksan ko ang sakong nguso sa parabola, asin ipapahayag ko ang mga kasuanoy na kasabihan, mga bagay na sa tong nadangog asin nanudan, mga bagay na sinabi sa to kan sa tong mga magurang. Haremo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Kan gadanon niya ang nagkapera sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay. Nagbakle asin tudok sa puso na namibi sa iya. Nagirumduman ninda na ang Diyos iyuan sa indang para surog. Na ang kahuruhalang kawing Diyos iyuan sa indang kagtubos. Haremo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Alagad gabos kaputikan ang sa indang sinabi. Ang sa indang itinaram bakong tudok sa buot. Ang sa indang puso, bakong dayupot sa iya. Bako sindang maimbod sa iyang tipan. Haremo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Alagad mahiharakon ang Diyos sa iyang banuaan. Pinatawad niya ang sa indang kasalan, asinday niya sinda ginadan. Dakol na beses niyang pinugulan ang sa iyang kaanggotan, asinday niya pinukaw ang sa iyang labi-labing kaanggotan. Haremo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos, naghuhurup-hurup siya kan kapakumbabaan asin pagiging masinunod-sunod ni Jesus, kung paano siya nagpakadai, asin kung paano niya kinugos ang krus. Huli kay ni, iniitaas siya kan Ama. Hemateon po niya to ang ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Mga tugang, danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Alaga da siya nagdayupot na pantayan ang Diyos. Kundi, nagpakada siya sa sadiri, inako ang kamugtakan ni sarong oripon, ipinangaki isiring sa tao. Kan siya naging tao, nagpakumbaba siya asin nagmakinuyog-kuyog. Sagkod sa kagadanan sa krus. Huli ka initaas siya nin Diyos, dangan tinauanin ngaran na orog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran na Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa irarong kandaga. Tanganing ang gabos magpahayag na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan, sa kamurawayan ni Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia. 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 Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw ko ba ng Ebanghelyo susug kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi kay Nicodemo, mayo pa ni nakasakat sa langit kundi ang aking tao na nagilig hali sa langit. Siri tinaas ni Moises ang bronseng halas sa sarong palo, duman sa kalangtadan. Siri mang kaipo na itaas ang aking tao, tayong sisi man na magtubod sa iya, magkamit ng buhay na ding katapusan. Huli tanamot na gayong Diyos sa kinaban, kaya tinuon niya ang siyang bugtong na aki. Tayong sisi man na magtubod sa iya di magadan, kundi magkamitin buhay na ding katapusan. Huli tayo sinugod ni Diyos sa kinaban ng siyang aki, tanganing hukuman ang kinaban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. Mga tugang marinabaret akan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Mga tugang, I believe I was still in high school. Kamay nadangog ako na tagaduman sa Samuya na iba ang sekta na nagsasabi, ang mga Katoliko ngaya nagpapara sign of the cross. Igwanin mga imahin kang cross. Diba nindaaram kung iyan ang nga tatayan naging rason nga tata nagadan si Jesus? Obviously, mga tugang, din niya nasasabutan kung gaano kahalaga ang krus para sa mga Kristiyano. Sabi niya nga ka mga Katoliko, pag may demonyo, mag-krus. Nga niya magdulag ang demonyo. Sa gabos na sang lugar, nagkukrus. Maagis tangod kang sementeryo, matandaan kang krus. Maagis sa loob kang chapel, o sa tapat kang chapel, matandaan kang krus. Nga may demonyo ngayon dyan sa chapel, sa sementeryo. As in, sabi niya pa, maski maluwag na sana kang maluto, makrus. Mga tugang, iba-iba ang kalugan pag kita nagigibo kang sign of the cross. Pag takot kita, matandaan kita kang krus, para liyon ang takot sa tuwing puso, surugong kita kang Diyos. Pag maugma kita, pag nabiyayaan kita, minatandaan kita kang krus para magpasalamat sa Diyos. Pag tikukulbaan kita, ma-exam, natatakot kita, kinakabahan, matandaan kang krus to find consolation in Jesus. Mga tugang, tunay mananggad, kaya panahon, igwanan ng krus bago pa ipako sa krus si Jesus. Kaya sabi sa introduction,
So dating simbolismo ning kasusupgan, naging simbolismo ning kapangganahan asing kamarawayan. Kang first year ko ata sa college, nasin ako sa Sarong Coastal Barangay, diyan sa Santo Domingo. Asin ang pagkabanggi, so kariba kong seminarista, nakikibanding kami duman sa mga youth na protestante na nag-aapostolit man duman sa same barangay kung saan kami. Naglalawag kami duman sa chapel, nag-irestoryahan. And somebody from that place sabi niya, Father, pareho man sa nabaga ang protestante tapos ang katoliko. Pero sabi ko sa iya, dakul na pagkakaiba. Sa krus pa sana. Hiling nga ang krus ninda, dining lawas, dining korpos. Ang katoliko, ang satuyang krusifio, igwaning imahe na Jesus. And that's what make different sa ibang krus. Kaya itong panahon, ginagamit ang krus para gadanon, para supugon ang mga kriminal, ang mga pastidyo sa sosyedad. Pero nabago ang kaulugan niya, kang si Kristo na, so pinako dyan, as in nagpagadan sa Jesus sa krus. Si Jesus, inosente, bako man guilty, bako pasaway, matanos, banal. Pero kinugos niya ang krus para sa kaligtasan niya to gabos. And that changed the meaning of the cross. Kaya gura no tatig papahalagahan ang Santa Cruz na yan. Pag Kwaresma, pag Semana Santa, when we do the Station of the Cross, sa kada istasyon na may krus, minaginofle kita, minalod kita, as in tigsasabi ta, inuumaw as in sinasambami kakugurangnan, huli sa banal na krus, tinubos mo ang kinaban. Nagtatunggalan kita, because that wood became an instrument of salvation dahil sa kagadanan ni Jesus. Igwaning sarong istorya, luma na. Ito da sa ancient China, igwaning sarong Christian mission station, kung saan may mga aki na tigtitiripon duman sa istasyon, gar eskwelahan, para mag-adal. Minsan sarong aldaw, sinalaki inikan mga soldados, as in pinagsarahan sa mga gate, sa mga agihan sa compound, sarusan ng itinada, so nasa front gate. As in kinusukrus duman, as in ibinugtak sa aagihan. Tiniripon sa mga aki, sa mga tao, as in may sarong instruksyon. Kung gusto nung makaluwas, kung gusto nung makaligtas, mag-agi ka mo digdi sa gate, tatapakan nindo ang krus. Titimak nindo ang krus. So nagkairinot, in their desire to be saved, maski mga Kristiyano, tigparatimakan sa krus. Pero may sarong estudyante na babae, ang ginibo niya luway-luway nagparani sa krus with all the reverence. And instead na timakan, naglikaw siya sa side kang krus, nagluhod, as in hinidukan ang krus. And she was shot dead. Kanailin ni kang iba pa nagkatarada, they followed the example of this child. They refused also na timakan ang krus. Nagadansinda, pero dinidetagdusta, they disrespect sa krus. Clearly, iling akin na ini, sa murang edad, nasasabutan niya kung ano ang krus na ito. It's not a mere symbol, but, no, nagre-representan ini kansa yung pagtubod kay Jesus. Siguro tig-isip niya, pag tinimakan niyo sa krus, garuman sana sa Jesus na sa iyang Diyos, at sa iyang tigtitimakan. Tigapot ko ang sa kuyang sa diri. Kung ako nasa sitwasyon na ito, ano kaya ang gigibuhon ko? Madisekret kang krus nga ni makailigtas?
kang earthly na buhay, umasakripisyo kan buhay, para sa kagtaukan buhay, na iyuan kagurangnan. Mga tugang, ang krus, di pwedeng isuway sa sarong Kristiyano na nagmamauot na magsunod kay Kristo. Kanakaaging Domingo, of course, siguro tanda ta sa pastoral letter ni Bishop, but before reading the pastoral letter of our beloved Bishop, kung tandaan ta sa gospel, manunugudigdi. Sabi ni Jesus, ang sisi man nabuot sumunod sa kuya, paasanon ang sa iyang krus, saka magsunod sa sako. How willing are we to carry the crosses sa satuyang buhay? Minsan, siring sa mga Israelita, sa first reading, pag nadidipisilang kita, minagurumud-gumud kita. Digdi sa first reading, nadangog ka, so mga Israelita naglalakaw sa disyerto, pasiring sa lupang pangako, the promised land. Pero bako sinda mapagpasensya, ang pagkapaha, ang pagkagutom, nagkukusa inda para magreklamo sa Diyos, samantalang iliberate pa sa nasinda sa pagkakauripon sa Ehipto. Puro reklamo. And so, nagpadara ang Diyos ng mga halas na naggagadan sa sainda. Salamat kay Moises na nagagading tawad as in pagkaherak sa Diyos on behalf kan mga tao. As in sa pakimaherak ni Moises, nagsabi ang Diyos, magibo ka ng imahin, bronseng halas, ilaag mo sa palo, sa tukon. As in sising man na magtangad dyan, makakaligtas. So paagi kang kagadanan, iyo man naging paagi kang kaligtasan. That's a prefiguration kang mangyayari sa bagong tipan sa buhay ni Jesus. So tanda, so simbolismo, instrumento kang kagadanan, ang krus na iyan, iyo man ang naging instrumento kang pagliligtas ng Diyos sa katawuhan. Dati, ang krus, sign of death. But because of Jesus, it became the sign of life. Sign of victory. Kaya magayunon po na, no, tigtatangit ka permi, sabi sa Ebanghelyo, or rather sa Salmo Responsorial, day mo paglingawan ang gibok ang kagurangnan. Every time lugod na nahiling tang krusipiyo, rumdumon ta, matanyog kita. Kaya ginibo niyang pagsakripisyo para sa buhay ta, para kitang mailigtas. Pero again, sabi ko nga ni, our tendency is to run away from the cross. Kaya ang iba, gusto permiso madali. Kung estudyante ka, ang pangapudan sa imo, mag-adal. Di ka magdulag sa eskwelahan. Maluho, bako ka man kino. Bako magparachuruchil. Parte kang pagiging estudyante, ang pagpapapirot para mag-review. Bako mag-resort sa makudigo na sana ako, tanigkukudigo man nga sa mga klasiko. Maski makahako ka ng halang ko ng grado, araw mo sa diri, bako ka maugma, tanagdaya ka. Kung gusto mo ning medyo maaliwalas na buhay, maghinguwa ka, tatatabang ka kan Diyos. Di magkupit, di mag-aabas, di manlamang. Di maning mapanglamang na tao, maabas na tao, ang nauugma. Anong klaseng konsensya igwa kita? Kung nahiling mo, sukakanon, nadigpapakakan mo sa mga aki mo, hali sa bako marhay na paagi. There's no pride in feeding your kids, your children, hali sa illegal, bako marhay na paagi. Di mainggit kung ang buhay kang iba, nagrarahay na. Ang ibang mainggiton, pero di man naghihinguwa. Midbidun tan sakripisyo kan mga tao na amay pa, mabuhat na, mapasiring sa uma, sa trabaho, makayod. Kaya nagmamaray ang buhay, nakapagpaklase. Kita minsan minareklamo, tios na sa akong perme, o gayon na puton, ano man tigigibo ko? Willing ba akong man na magsakripisyo para sa pamilya ko?
Taba ka day ka man nag-aasenso, nagtitios ka, bako kasalan kang Diyos, kasalan mo. May aldaw na niya ang kapas sa tinampo, nagkakape-kape. Maski simpleng kape, bakalon mo, pwede ka mag-init sa harong. Habang sa iba, pasiring na sa trabaho, sa uma, ika naghurapiyap ka kang manok, tigpa para tapi mo sa manok. Di nababakalan ki gata so aki, pero may feed sa manok. Di nahapros sa agom, pero sa manok, pero may nahapros. Kaya minsan ang pagtios ta, self-inflicted. Habo man yan kan Diyos. Pero ang gusto niya magtios kita, nganing mapamurawi kita sa ngapit na panahon. Even sa tuyong relasyon sa Diyos, dit sa nang uran, dahil na kita masimba, tamauran. Pero nga pag concert, subini, maski nakatirindog, haluyon, ugmahon kita. Pero pag sa simbahan, pag halawig ang sermoni padi, iuyaman na kita. Ang padi nini, pangit man nga mag-sermon, haluyon magtaram. Lalo pag nagtataram kang mga bagay nakakatama sa satuya, pag mati tatig papadangugang kita, piling mo man sana yan. Pag sakripisyo, maski sa naglilingkod sa simbahan, maski sa muya mga padi, paparapil ik-schedule, so komportable sana ako, so gusto ko sana. Pag dilag ako sa amay, perot pa ako, di ako ma-serve dyan, di ako masipot. Pag kahapon, may dumano na ako, dahil na ako ma-serve kan, bala na siya iba. Pero di ba nangako kita na malingkod kita sa Diyos? Bako mangyari kita sa padi, malingkod kudi sa Diyos. A cross without Jesus is simply a cross. Si Jesus nga ni, na Diyos, He embraced the suffering, the pain, para madara lang ang kaligtasan sa satuyang mga tao. Lugod na magikitang mapagpasalamat sa krus na iyan. Kang sarong aldaw nag-motorcade, no? Kang September 8, birthday ni Mama Mary, sa mga barangay na sakupan sa tuyang parokya. I feel touched na may mga gurang na di nakapasiring sa simbahan, pero pag-agi kang prosesyon, nagluwas, nagsinding kandila, in pag-agi nag-sign of the cross, nagduko. That simple gesture is already a prayer kung sincero kita sa satuyang pagtandaan kang krus. It's a prayer. Pero iwasan talugod na komportable na kitang maray sa pagkrus that we no longer value, we no longer know, bako na kita conscious, nga ta kita nagkukrus. Minsan nga pag makarakan baga kita, then nga nagpangaji kang grace before meal, makrus na sana, tigidali pa. Nya una so chicken joy habang mainit pa. Kabang asa ng krus, tama na. Pero bakit? Didit. Nga tadi kita makapag-krus na tama. Tigkakasupog ta mag-Santa Cruz. Nauyam kita mag-Santa Cruz. Kaya minsan magayon po, pag may problema kita, napapagaramdam kita, nakakaukot kita na magluhod, magpangaji sa Diyos. Pero nga kay puhanta na, mag-agya muna ning pagbalo sa buhay para maramduman tagararay si Jesus. Maski maugma, maski nasa panoning mabiyaya, lugod ay kita maglingaw na magpasalamat sa iya. Pag nagkukurs kita, sabayan tanim pag-umaw, pagpapasalamat, kagurang nan salamat sa imo, tadala sa krus mo, na iligtas ako. Amen.
Matindugpuan gabos sa rabet ang ipayagan sa tuyong pagtubod. Kitagabos, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kagibukan langit asin kandaga, kan gabos na nahihiling asin Asin din na nahihiling. nahihiling. Asin sarong kagulang na na Kristo. Kristo. Bugtong na kang Diyos sinamo dagikan sa ma, bawang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki din nila lang, saro sa pagka-Diyos Ama. Uli sa nagkukong gabos, uli sa itong mga tao sa lustong kaligtasan, nagilig sali sa kalangitan. Asinan nila manulit ka ng Espiritu Santo, kay Virgen Maria. Asinan ni tao, ipinagpas sa krus para sa kampanipon sa Pilato. Nagtunsagot sa kagadanan sa nilubong, asin katalong aldo na buhay liwat sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukos tuka nama, asin maumorin mabalik sa hukom sa mga buhay sa magdam. Ang siyang kadaan ay katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagunan sing kagtunin buhay, naigigan sa maasin sa aki, siya kay baka nama asin kat aki, sabay na sinasamba sin pinapamuraway, siya nagtaram sa paging mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko at apostolikong simbahan. Nagpapayag ng pagtubod sa sarang bunyag, sa pagpatawad ng makasalan, asin nagalat ng pagkabuliw at magadan, asikan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sararo ang isip asin buot, mamibig kita sa Ama, nagpapatawad ng makasalan, asin nagpapaumay kang mga lugad huli kang kasalan. Sa labang pag-arang, sa tuyang isisimbag, kagurang na nininyugang sa mong pamibig. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magdanay na tanda sa bilog na kinaban, kan pagkaherak asin pagpatawad kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nininyugang sa mong pamibig. Tanganing ang mga napaharayo na sa simbahan, huli kan kasalan, makatuklas kan kapatawadan na dulot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nininyugang sa mong pamibig. Tanganing ang mga pamilya na nagkasiriblag asin daing tirinuhan, magkasararo giraray sa bagsikan nakakaumay na pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nininyugang sa mong pamibig. Tanganing ang satuyang mga pamibi asin gibong herak, makataonin ranga sa mga nagihelang sa satuyang komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nininyugang sa mong pamibig. Tanganing ang mga tugang niya tong gadan, magurugma sa liwanag nin buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Naninyugan sa mong pamibig. Nakuon lugod niya to mga pagbalo sa satuyang buhay, kadifisilan, even ang mga kahilangan, bilang pakisumaro niya to sa pagtiyos na inagihan ni Jesus. As lugod ang mga bagay nin nagpapagabat sa satuyang buhay, maging mandalan para mas lalo kitang maparani sa satuyang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan nininyugang sa mong pamibig. Diyos sa moyang Ama, tabak kami na maging mga paradara, kasi mapapatawad sing katinungan sa gabos niya mong masabatan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po.
Panginoon, lahat ay biyaya, aming inampun, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa'yo, kalwalhati. Ito'y para lamang sa'yo, kalwalhati. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa kuwa sa sidong atang, makumalagat kan Diyos amang makakamuhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami ining pagdulot na nagdara kang kasalan ng bilog na kinaban sa altar kang krus. Maglinig sa mo sa gabos na kasalan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pagpasalamat sa gurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninugusin dapat matano sa nakakaligtas, na danas minsan sa yan magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na Diyos na makakamaling kasagkoran. Tatinugdas mo ang kaligtasan ng katawuan sa kahoy kang krus. Tayong konsen ng kagadanan, nagsupang, duman ang buhay mabangong giraray, asin nagdaog sa kahoy man madadaog, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iyong mga angheles, nag-umuka sa iyong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtataki ang mga potestades, ang mga virtudes kang kalangitan, asin mga banal na serafines, buron nyo kisin magsisilibrar, at pamanlagod ni pagbot mo na makasanong sa inda sa mga tingog, maludok nagpapahig ni pagtubod na nagsasabi. Banal, banal, banal. Digdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadang banal, burabo ng gabos na kabanalan, kinamangatang namimibi kami, pabanalak ambon kan sa iyong Espiritu, tanin para sa mo, maging hawak kasin dugo, kan sa mong kagurangnan, si Kristo. Kan siya surugaring nabuot, nagpabasagkot sa pasyon, nagkusin ng tinapasin pagpasalamat, binaak ini. Asin itinawag sa iyong mga disipulos na sabi, Magako kamugabos asin magkakang kaining, Tenan sa kuyang hawa, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niyang maningkali, sigarari pagpasalamat sa imo, itinusyo sa iyong mga disipulos na sabi, Magako kamugabos asin maginom kaining, Taning kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakon, sa pagpatawad ken mga kasalan, inipag-ibon indo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kang pagtubo.
Kaya kami nagrurumdum kan sa iyong pagkagadan sin pagkabuliwat, nagdadul sa mugurangnan, kaya ning tinapay nin buhay, sin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang kasin maglingkod sa imo. Asin kami nag-aarang na kami nagpapakinabang, kanawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Garam dumako, garam sa imong simbahan na nakalakop sa bilig na kinaban. Kaya malubos mo sa pagkamuot. Kaya baka sa mong Santo Papa, si Leo, asin ka sa mong namumuta na Bispo si Jovel, asin kang gabos na klero. Siri mang garam dumas yung pagkera ka sa mga tugang na nagturog sa paglamang kang pagkabuhiliwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda, silawanag ka sa imong lalawgon. Kaya kami gabos na mamibig kami, thank you na Santa Maria, Verenan akan Diyos, kaya na San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na ito pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkano kung maging karaskan, buhay na din kasagkoran, mag-umos in magpumari sa musiring man, uli sakit mong si Jesucristo. Uli sa iya sin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduang ka nakakaligtas na tugon na sa pinatod kan Diyos no nakagalian, nangangahas kita magsabi. Sinhare kami pagdarahas sa sugo, andi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, wara sa malaw niya mo ang katinunungan, tantabang kasing pagkaherak, maginataling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, manta kami nagahalat, kan mugmang paglaom, asin pagdatong ka sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulitas sa imuan kadea, asinan ka pa yariha, siring man ang kamurawan, sa mga kapanyahunan. Jesucristong kagurangnan, ikinagsabi sa mga apostoles, katinunan milawalat ko sa Indo, ang sa kong katinunan tinatao ko sa Indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubot kin sa imong simbahan. Asin papagkani ko na sa mga patununin sa magkaburon niyog, susug sa imong kabutan, ikananabuhay sa nagahade, sa kapanahonan kin mga panahon. Amen. Ang katulong kagurangnan, danay na mapa sa Indo.
asin sa imong espiritu. Pagpatinarong kita kang katinunan ni Kristo. Peace po. Peace be with you. Malud po. Uy, sa Jesus ang kordero kan Diyos. Uy, nagpapara ka makasalang kang kinaban. Palalim na po sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan bako kung maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Kagurang na Yesu Kristo kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbaba ngayon ang tinubos mo, likang krus nagdaang buhay. Daron mo sa kamanaway kang pagkabuliwat, siya nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes nostra salve, a te clamamus, Exules Filii Evae, a te suspiramus, gementes et lentes, Ora pro nobis Sanctae Dei Genitris, Oremus, omnipotens per Deus, tu gloriosi Virginis Matres Maria Corpus et Animam, ut dignum filii habitaculum e pece mereretur, Spiritus Sancte cooperante preparasti, dat quis que memorisone laetamus, Espiente sessione, absentibus males, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po sa nagkaperang paisip. Enot po sa mga bako regular na nagsisimba digdi, especially sa mga pilgrims, we would like to update you na po kang August, may mga bagong schedule kan misa. Pag Domingo po, alas 5 kang aga, alas 7, alas 9, asin alas 11. Asin pagkahapon, saro na sana pong misa, alas 4 kang hapon. But in between kayo mga misa, igwaning pagnovena, asin pagpapakumpisal. Siring man pag weekdays, may duwang misa, 6:30 pagkaaga, asin alas 5 pagkahapon, except pag Wednesday, tapag alas 4, Novena to Our Lady Perpetual Help, asin susundan kami sa pag 4:30 p.m. Asin pagka Sabado, may misa ng 6:30, alas 8, asin gwapan ng mga tao, asin nagre-request, alas 10. Siring man pag alas 4 kang hapon, ang misa antisipada. Siring man po, pinapaipisi po sa mga dog owners, especially sa mga taga-digdi sa Huruan, na mapun po sa aga, Lunes, ang parokya mapatupad girarin pagpadakop ka mga ayam na nagbabalag-balag sa compound at sa laog kang simbahan. And we hope na masabutan po nindo ini. Kami po ni Father Joseph, mga dog lovers man, may mga sadiri man po kaming ayam. Pero nakikiulay po kami na padagos sa mga residente na nakabuhi isa ng ayam, oral daw na sana po ginigibong atian kang ayam, ang sa tuyang compound, as bakulang ang compound, even ang sa tuyang sanctuaryo tig-atian. Kaso bago pa kami sa kupo na alas 5 aga, susaro sa mga uduwatang mga kolektor, ang kapot bako naman silo, kundi map, ta naglilinig kang ati kang ayam. Tapos, makasupog man po sa mga nagsisirimba na garo may mga time bomb digdi sa laog kang simbahan sa luwas, no, na nakakapili pati ang ati kang ayam, no? So, pakiulay po, nakikiurong kami
kung pwede, ang mga ayam gakudan na din nagbabalag-balag, minagigibong ati ang digdi simbahan, no? Especially digdi sindanag, nagtatarambay lalo pagbanggi. Siring man, padagos po kami nagpapasalamat sa gabos na nagsusuporta, bako lang sa kolekta, bako lang sa direct donation, but even sa pagtangkili ka itong inapod na alkansya ng pagkamot. Salamat po sa pamilya Subago na nag-offer. Ang sukit na baby, may daradarang alkansyahan. No, so gusto po na mag-atang man ng alkansya, makukuha po yun dito yung souvenir shop. Pag uli sarong, kung may mga extra, magtaw kita para sa ikina. Asin pagbalik ta digdi, kung pano na, no, pwede tang iatang sa loob kang misa. Ang mga alkansyang iyan, pagtitinripon, nagiging dakula. Asin ini po ang pinagkukuhaan takang sa tuyang pagpapatrabaho. Siring man, I would like to appeal to you, no, na suportan ta ang gigibo ng Christmas raffle sa maabot na December 31 para sa pagpadagos kang pakarahay ng harong ni ina. Siring, available po na sa souvenir shop, ang ticket, asin siring man sa opisina, worth 100 pesos. Siring man, ina-answer po na tadtod na hapon, pakisabi sa mga kapamilya nindo, kabarangay na dahil pa nakapagsimba, na pag 3 p.m. ugwaning way of the cross, no, gagamiton tayo ng Jubilee Cross. Asin siring man gigibo ng pag-transfer kang imayin kang Nazareno, sangunyan po niya po dyan sa likod, no, kataid ni ina, ililipat na po duman sa chapel niya, digdi sa itaas kang souvenir shop. Siring man, tadtod po, no, pakataas kang final blessing, maikot po ko pagbindita, pakiluwas naman po kasi do mga crucifix sa tuyang bibiditahan iyan. Sa September 15, sa aga po, Arlen Bisoros, and misa po 6:30, imbitado po kamo na magsimba. Hatid po gabos para sa blessing of the cross. Kung may dara po kamo krusipyo, makiluwas ng tabi. Heavenly Father, you sent your Son to us because you love us and want to save us. By the power of His cross, free us from sin, and let us live each day for you. Bless this sign of glory, and let it remind us that Jesus died and rose for all. Help us to carry our cross with Him every day, and to follow Him in serving others. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Kaya ba mapabibig sa tuyang mailna, Nuestra Señora de Salvacion, binisyon man lugod ka mo, asas sa mga pamilya kan Diyos na makakamhan, Anama, Aki, pati Espiritu Santo, Amen. lakaw ka mo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva mahal na ina! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! At kapag kurangan, ang sa iyang